Hai le lungdam mahmah ngei guai tuni kikhawm. Gol semsem, kim semsem maw. Ka thungetna bulpi in ah, ZCF sunga mimal bup, mimal kim, nipi ni kikhop den theih nading, tua mahmah ka lungsim ah, ka lunggulh mahmah kha si in ah. Pasian in maw, hong kikhawm thei lote zong hun ngah ding. Kikhopna thanem a lawp khol lo i om le zong Topa man hong lawpsak ding. Biakpiakna hong ngaklahsak ngiat ding. Tua pen ka thungetna hi. In zong thu ngen tek ni, tua dingin zong ki-ap ni. Pasian in tun hong kimsak semsem ahih man nakpi takin a lungdamna Topa tung ko hang. Tuni-in ah a kigengensa mah bangin maithak zong, hih laitakah Pa Suan le Nu Mante Australia panin ah kikhop hong sim. Nakpi takin lungdam mahmah, kikhopna hong kiciansak mahmah in ah lungdam hang, Topa'n thupha hong piaksak hen. Khailei Lai Siangtho bulphuh ding tuni zingsang i thulu ding thupha ngah mi nuamsa cih thulu pia in ah tha kipia nuam hi hang. I Lai Siangtho sim dingin ah Late namba 32 tang 1 tang 2, Late namba 32 tang 1 le tang 2 sim ni. Ama khelhna kimaisak a, ama mawhna a kituamcipsak pa in thupha ngah mi ahi hi. Topa in mawhna a khuksak loh mi, a lungsimah khemna a om lo mi in thupha ngah ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin Topa in tan ciat a ding thupha hong pia hen. Thupha ngah mi nuamsa. Mi khempeuh in ah i lunggulh pen le i deih pen hi maw, thupha ngah mi nuamsa i cih. Thupha zong kipiapia, zong kingetngetsak, khatvei le thupha bang dawh thei cih bang phial zah dongin ah thupha kilunggulh mahmah in ah, thupha ngah mi nuamsa i cih taktak in ah a kuate hi a, a bangcite hi mawk hiam cih, tuni in ah ngaihsut huai ka sak khat tungtawnin ah tha hong pia nuam ing. Zingsang khat kikhopna tawh thupha i nget hethatna tawh kingah pah ding ahi hiam cih khawng dong ngaihsut huai hi ve maw. Thupha pen tua banga bung le benga nget ta. Thupha i ngah taktak nading, thupha ngah mi nuamsa suah taktak nadingin kikhop khat sunga thunget ngeingai, thunget hethat bek tawh a lawhcing zo ding hiam cih khawng dong nakpi takin ngaihsut huai mahmah. Tua ahih manin ah thupha ngah mi nuamsa suah taktak nading tuni zingsang in ah, bangci dia, a hang zong tampi tak om, Lai Siangtho sung gen ding maw. Ahi zongin ah thupi ka sak diak, practical a i zaih theih dingin ah thupha ngah mi nuamsa tak i suah nadingin ah pawlkhat gen nuam hi hang. Khat veivei thupha i cih tak ciangin ah leitung bek mah kingaihsun thei hi ve. Thupha i cih tak ciangin ah leitung thu bek mah, leitung na bek mah zong i lungsim in kilunggulh thei in, tua mah zong, leitung thu, leitung na bek mah thupha in ah kingaihsun thei in, a tua mah bek mah zong kilunggulh tentan thei. Tua mah zong hanciam in kingen in ah, bangci a kilunggulh thei hi. Tua manin ah thupha i cih ciangin leitung thu sang zong a thupi zaw, mate, a ngethuai zaw, a lunggulhhuai zaw thupha tunin zong i ngaihsut ding tua zong thupi sa lai ka hi. Tua in bang hiam cih leh thupi penpen Pasian tawh i kizopna i thupha i cih. Pasian tawh i kizopna a lem ding. Maw, Pasian maipha i muh ding, Pasian tawh i kizopna a lem den ding. Tua pen thupha lian penpen kha thu, kamdang khatin ci ni ci leh leitung thu sang kha thu, Pasian tawh kizopna. Tua pen a senpi ding ci ni. I pau tangzang zu in ah ci leh a senpi ding. Tua pen thupha pen, thupha lian penpen hi ci-in ngaihsun. Khatvei lawmte kithuahpih mahmah den khat in ah bang hong gen hiam cih leh, Pasian in ah ei Pasian nasemte kham lukhu hong kam ciamciam in ah vantungah kham lukhu i khuk ding pen theihsa bel hi ven ah lawphuai mahmah ven. A vantung sangin Leitung hong malep leh deihhuai sa ve maw ci lo. Leitung hong a hong malep leh tua kham lukute vantung kham khuapi sungah teng ding ci kham luku bang zong kisam nawn ding hiam? A kham khuapi sungah teng ding a leitung kisam sa zaw ve maw ci lo maw? I lungsim a leitung mah lunggulh zaw ve maw? Leitung a tua kham luku khat bang hong lep peuhmah le bel nang nop mahmah ngei de ve maw? Kham i cia khat i zuak bek zong tampi man mawk ahih tak ciangin. Hi-in ei i muhna pen upna tawh ci-in vantung khat lamen, Pasian kiang lamen in ah i gen thapai, i lungsim tawm khat um sam i hang, a taktak a leitung khansa dah khansa zo pha lo hi mawk hi ve. Leitung mah tu laitak i mitmuh pen hi-in, i tualbialna pen hi-in, leitung mah senpi leng, leitung mah thupha ngah pah lehang ci khat i lungsim ah om tantan thapai e. Vantung a kham lukhute nangawn leitung a zang pah zaw leng a cite hi le maw? Tua hi tak ciangin ah thupha taktak i cih pen bang hi zaw mawk hiam i cih tak ciangin, thupha taktak i cih pen Pasian tawh kizopna, i khalam nuntakna ah i khantohna, i picinna, Pasian sungah i thahatna, tua pen thupha taktak hi. Leitung buainate i khalam hong thanemsak zawh lohna, leitung haksatnate i kha hong zawngkhalsak zawh lohna, Pasian sungah i thahat den theihna thupha, tua pen thupha taktak hi ci-in ah tuni-in ah tuate kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah thupha taktak, thupha ngah mi nuamsa taktak i cihte in a koici bangte hiam ci-in ah i et tak ciangin ah a mawhna a kimaisakte hi. A mawhna a kimaisakte. Nihna, migilote thuzawh a om lote. Mi lungsim siate, migilote, mi pangtatte i thuzawh a om lote. A thumna, Topa a muang cinten mite hi. A lina ah Topa nasemte. Maw, Topa nasepna a kihelte, Topa na a semte, thupha ngah taktakte hi ci-in ah tuni-in hih teng li tawh tha kipia nuam hi hang. Tua lo gen ding Lai Siangtho sung mahmah ah zong thupha ngah minam, thupha ngah cih bangin ah genna tampi tak om a, tuni-in hih teng li tawh gen nuam hi hang. A masa in ah a mawhna kimaisakte mi nuamsa hi, thupha ngah hi ci-in ah i Lai Siangtho bulphuhna ah sim khin hi hang. Late nambat 32 tang 1 panin ah tang 2 ah maw? Ama khelhna kimaisak a, ama mawhna a kituamcipsak pa in thupha ngah mi ahi hi. Topa in mawhna a khuk loh, a khuksak loh mi, a lungsimah khemna a om lo mi in thupha ngah ahi hi. Nak hih lo zen hi ve. Tu laitak lianin ah Pasian tawh kizopna ah mi khempeuh bang i hi hiam cih leh mawh nei i hi lo maw? Mawh nei. Pasian mai-ah kua mi kua mi ta leng, leitung mi muhna ah mi hoih pen, mi pha pen bang i hi hang, mi khempeuh Pasian mai-ah mawh nei. I hoih penna nangawn belpuan sia zong bang zo lo. Pasian ngiat in midik kuamah om lo, a pha khat beek om lo. Rom a lian 3 sungah hong ci ngiatngiat ahi ve. Mi khempeuh a mawh uh a, Pasian maipha muh nading kisia, Pasian maipha a mu zo lote hi hang. Tua bang sung panin ah thupha ngah i cih in kham le ngun tampi tak hong piak pah miaimuai sangin, hauhna letna hong piak pah miaimuai sangin, tua mawhmaina hong piak penna thupha a lian penpen na na hi ahi ve. Maw, ama maipha muh nading i neih loh, ama maipha i muh zawh ngei loh mi mawh, hell khuk sung tung dinga thukhensa om leitung mite mawhmaina i ngah theih pen thupha lian penpen hi. Thukhenna a thuak mite lakah, leitung thu a thukhenna a thuak mite lakah kuate in ka lungsim hong la pen hiam cih leh, eimau takin zong ngaihsun ngei ni in, thu kikhen tek a, kumpi thukhen zungah thukhenna kinei tek. Thukhenna a kisung phetchet tak, a kisung phet tak ciangin ah pawlkhatte bang ama mawhna, ama khelhna tawh kituakin sihna thuak ding, thahna thuak ding, thahlup dinga thu kikhen khawng om ahi ve maw? net sung khawng zong pan gamdang mun tuamtuam khawngte ah i zak om. Tua nak ciah beisa hun khawngte ah zong i gam khawng ah, i gam lam khawng ah zong thah dinga kumpi in thu a khen ngiat om ahi. Thah lup dinga. Tua bang mite tuni a taya i zung ah thukhen zung ah tu in thu kisit, thu kisit in a tawpna takteng degree kichia in hih nu hih pa pen a mawhna tua bang tua bang i man poma tua zah tawh kituak in thah dingin thu kikhen hi cin a kipulak ni peuhmah bangzah takin ah lungsi huai ding hiam? Ngaihsun dih leng cin. Amah bek hi lo, tua ni a thukhen zum a a tutpih, a paipih, a unau khempeuh zong vekpi a lungsi tek ding ahi. Khitui luang lo kuamah kiom lo ding. Dipkua lo kuamah kiom lo ding. Mai khing lo, mai mial lo kuamah kiom lo ding. I sanggampa tuni a thah ding a thu kikhen. Kol kibul in kiciahpih kik in, inn kitun lo in, thong mah kitun in, a thah ding ni nga gige a thong mial sungah kikoih lai. A ni ding khensasa a om. Tua mipa hangin bangzah takin lungsim a dipkua ding hiam? Ahi na. Ngaihsun ni ute naute. Tua in lungsim hong zosa penpen in thah ding a thukhenna a thuakte. Mi khempeuh tua hi hang e ute naute. Pasian mai-ah i suah a kipan hell khuk sung tung ding thukhensa a suak hi mawk hi ve. Mawh nei mi. Pasian maipha muh nading kisia hi. Mi vekpi a hi ve. Mawh nei mi. A sawt lo a si ding pawlkhatte khangno a si. Pawlkhatte nasep laitak a si. Pawlkhatte lametna a tam mahmah laitak a, leitung lawpna a tam mahmah laitak a zong kisi thei. Hell khuk sung tung ding sa a piang thukhensa hi mawk hi ve. Tua pen ei a ei tungah a piangsa mawhna hanga thukhensa hi. Hi ta leh ute naute, tua mawhna tuni in Jesu Khazih sisan in hong sawp siangsak bangzah takin a lungdam huai hiam? Jesu Khazih sisan in hong maisak, tua sih ding thukhenna pan hong suaktasak mi suaktate, Khazih in note hong suahtaksak leh suaktate taktak na hi uh hi. Johan a lian 8 a neu 36na. Jesu Khazih hanga suakta hi tua lau a, a kihtak huai, lungsim sih huai, nuntakna lamet beina thukhenna panin ah Pasian in i mawhna hong maisak. Tua pen thupha ngahna lian penpen hi ci-in ngaihsun in. Ute naute, tuni in Topa tung panin mawhmaina thupha na ngah nai taktak kei leh tuni in kingaihsun in. Topa na mawhna hong maisak zo hi. Na san ding bek kisam hi. Jesu sisan tawh hong tan khin ta, hong tuam khin ta, nang tua sisan na san ding, na up ding bek kisam. Mawhmaina na ngah nai taktak kei leh leitungah mihau penpa, mi nei penpa, gualtung tuang penpa na hi hang, thupha ngah taktak nai lo na hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in mihaute vantung gam a lut ding sang, ei Lai Siangtho ciang saipi khat phimbil banga khum ding baih zaw lai ding hi. Leitung hauhna lunggulhna in vantung i lut ding hong khak zaw hi. Leitung bek i lunggulh leh. Tua sang ute naute, tuni in thupha ngah lian pen, thupha ngahna lian pen ahi Khazih sungah suahtakna, Khazih sisan hanga mawhmaina tuni in a thu bek hi lo, sang in, sang tek ni, kei a suakta hi ta. Pasian maipha mu ngei lopi, mu zo lopi tuni in Khazih sisan tawh tuni in Topa maipha a mu pa hi, a mu nu hi, Pasian tawh kilem khin hi. Topa pen ka Topa lah hi, ka lawmpa lah hi ta hi, ci-in lungsim kimuang tak a ci thei tek dingin tuni in i ki-ap leh Topa in hong welcome hi. Ute naute, tua hi lungsim suahtakna. Mawhmainate, mawhmaina ngahte i a lungnop zia ding ngaihsun dih te vuan. Ahi na, a lungnop zia ding uh. Thulian pipi gen tham loh i Zogamah gankam tuam khawng thuma i pai tak ciangin kimaitaisakin, kikamsiamsakin, kamsiam tawpin thumin i hih takte, inntekte in bangbang ahi zongin tutunga nong kuatna uh pen thupi hong sa, ka hih manin thupi hong sa hong in, gankam tuam khempeuh a mai ci ni hong cihte i lungsim bangzah ta zang hiam? Mawhmaina i ngah limlim khempeuh i lungsim zang suakta. I om om nuam pah. Inntekte hopih dan hong nop kei pah hi. Tuni Pasian tungah mawhmaina na ngah lam taktak kitel leteh, Pasian mai-ah suakta taktakin om thei leteh, Pasian na mawhna hong khuksak lam, mawhnei hong cih nawn loh lam sangin tel leteh, na om om nuam mahmah ding hi. Thupha ngahna lian pen hi. Mihau penpente lungsim zawngkhal thei hi, ute naute. Mipil penpente lungsim genthei thapai thei hi. Leitung mi nuamsa pente, lungsim nuam pente cih bang, Pasian tawh kizopna lungnuam, sinnuam, mawhmaina ngah, lungnopna ngah, suahtakna ngah, tua mite lo zawngta le lungnopte. Leitung haksatna phukha ta le piau zo den, kipak zo den, Pasian min phat zo den lai hi. Peter le Silas te kithat ding, thah dinga kol kibulh lo. A khut kihen, a khe kol kibulh. A suahtak zawh lohna galkap thuak thumin vil. Thong a mial pen sungah kikoih. Leitung thu in cil ni ci le nuntak gim ngam, nuntak gim nam nawn lo, lamet om nawn lo, cing ni ciang kikaikhia kithat ding cih bek a masuan uh hi. Kha khunkhun hun, lungsim mial mahmah, zawngkhal mahmah huai hun, thanem mahmah huai hun hi. Hi ta leh amaute in bang ci, Khazih sungah suahtakna ngah mite man Pasian min phat ziahziah, Topa min phat zo uh ahi. A hangin bang, Topa sungah suakta, mawhmaina ngah mi nuamsa namte ahih manin, leitung in gakcip ta leh, thukhenna in hencip ta leh, suahtakna ngah uh ahi. Topa minthang hen. Ute naute, thupha ngah mi nuamsa i cih in a mawhna kimaisakte hi. Tuni Pasian in i mawhna kisikin, i khelhna kisikin, lungsim tangkhamin ama kiang zuanin thum leng hong maisak nuam lai hi. Hong maisak nuam lai hi. Lungsim kitamin, kitamkhamin, mawhna kisikin ama kiang zuan leng, thum leng, Topa i mawhna hong maisak nuam lai hi. Hell khuk sung i tun ding mawhna a mai khit banah, mihing i hih mah bangin leitung khelhna lakah nungta lai i hih manin, nisimsim mah in Topa tawh kituahlahna om den hi. Topa mai i muhlahna om den hi. Topa tawh i kilehngatna om den hi. Tuate mah zong i thum den dinga, mawhmaina i nget den ding hi lai hi. Hell sung tun kik nading mawhna ahih kei hang, i pianthak zawh ciangin i khelhnate hangin Topa in leitungah dan hong pia thei, lungsim suahtaklahna hong pia thei, zawngkhalna hong pia thei. Tua manin Johan masa lian 1 a neu 9, i mawhnate ahi bangbangin thumin pulak leng, i mawhnate hong maisak ding amah in dikna tawh dimin a om hi, ci. Topa minthang hen. Va pulak leng, Topa, kei tuni-in nang tawh kituak zo keng. Ka lungsim ka ngaihsutna nang zia tawh kituak keng. Nin hi, kawi hi, ka lungsim sia hi, tuni a ka ngaihsut Topa, hong maisak in, tua bang tua bang ngaihsutna nei ing, tua bang tua bang lungsim hoih lo nei kha ing, va ci zen leng Topa hong maisak nuam lua, hong suaktasak nuam lua. Late nambat 51, tang 10 le tang 7 ah, Topa san theih, Pasian san theih biakna in lungsim kitamzan hi. Pasian aw, kitamzan a kisik lungsim na simmawh kei ding hi, ci. Topa minthang hen. Pasian tungah i kisuanlahna a om simin, Pasian tungah i lungsim suahtaklahna a om simin, Topa khial lua ing, khial lua ing. Lungsim tamzan in va thum den leng aman hong nial ngei lo hi. Nang lungdam huai mahmah. Pasian pen dikna tawh ding. Tu laitakin hehpihna tokhom a tu thapai a ding Topa. A hiang ni khat ni tak ciang thukhen tokhom a hong tu ding ahi. Tu laitak hehpihna tokhom a tut lai-in, nisim a i khelh bangbang, i kisungsiat bangbang tawh Topa kipulakin, a mai va kiphual paih in ah, ama ang va kidenna in lungsim tamkhamin va kipulak leng Topa in hong maisak den ahi. Na mawhna mai hi, ka ta aw. na lungnuam hen, lungnuam in, lungkim in, hong ci den in ah, mawhmaina lungsim nopna hong pia den hi. Tua man ute naute, tuni thupha ngah mi nuamsa cihte mawhmaina ngah taktakte hi, ci-in ah tuni khanna ah hih tawh khum nuam hi hang. A nihna ah, migilote zawhthawh a om lote ci. Migilote zawhthawh a om lote. Late nambat 1 tang 1na, mi nuamsa i cih in migilote thu a zui lo mi, mimawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phual a tu lo mi ci. Mi nuamsa i cih. Billionaire, millionaire ahite ci lo hi. Taineka tawh a omte ci lo hi. Bang ci, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lote, migilo mi tatsiate zawhthawh a om lote, amaute zol zawh lote, amaute pai lakkhiat zawh lote, lawmbawl zawh lote, mi nuamsa hi ci. Na khih taktak sa ing, ute naute. Leitungah mi nuamsa taktak, mi lawhcing taktak, mi thupi taktak, mi hampha taktak i hih nading i lawmte a kul mahmah, lawmte a kul mahmah hi. Lawmte hanga lungsim kisia, lawmte hangin ah Pasian tawh kigamla, lawmte hangin i ut loh pipi zong kitung thei, i siat nop loh pipi zong kisia thei lua e. Mangkangte paunak in ah bang gen hiam cih leh, na lawm hong gen in, na hihna hong gen thei ding hi hang ci e. Na man lo zen e. I khangluite in ah, ei Zomi papite in ah, sialvom le sialvom kingai, sialkang le sialkang kingai. I lungsim zia kituak dandan kikhawl thei hi ve. Tua dong ciang tuni in lawmte a kul mahmah hi. Paul in Korin masa lian 15 neu 33 ah, miphalote tawh kikholhna hangin gamtatna pha kisia thei hi. Lawmte a kul peuhmah ahi ve. Miphalo, Pasian thu a zui nuam lote, Pasian dan a zui nuam lote, Pasian maipha a zong den nuam lote, Pasian lungkim nadinga a nungta den nuam lote tawh kikholh lo ding hi. Pasian mah phatphat nuamte, Pasian lungkim nading mah a bulphuh den nuamte, Pasian maipha zon ding mah a ut dente tawh kikhawl leng mi nuamsa hi ding hi. I lampi hong man ding, i nuntak hong nuam ding, Topa maipha mu ding hi. Kikhop a ut dente tawh kikhawl le cin, nipi sima kikhawm kha ding hi. Sumpi a man nuam dente tawh kikhawm le cin, kikhawl le cin, sumpi piak lawm ding hi, hat ding hi. Pasian a phat denden nuam, khuai-a khawng a sin denden nuamte tawh kikhawl le cin, na sinsin ding, Pasian phatphat ding, na lung hong nuam ding. Topa nasepna kihelhel nuamte tawh kikhawl le cin, Topa nasem khat a suaksuak kipah ding le. Kikholhpihna thupi lua. Kikholhpih hoih lote hang kisia thei lua ahi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin Amnon, David i ta, tapa khat Amnon, a kikholhpih a lawmpa Jonadab hangin ah mi that, mi mawhpa suak hi. A sanggamnu, nu kibang lo, Absalom, pa kibang, nu kibang lo, a nu khat i ta, Absalom i nau, ama i sanggam mah ahi vete. A sanggamnu Tamar ngai hi. Lawm ngai in kha ham vei. Hi zazen ahi ve. An ne zo lo, tho zo lo. A kua hi a ngaih, a sanggamnu hi zazen ahi ve. Zawngkhal kei, kiam kei. A lawmpa Jonadab in ni khat mu. A na hing kiam kei ve ci a lawm. A bang na na ngaihsut, bang na i ci hing kiam kei mawhna, na lungsim khat om inteh. Hong gen sin. A gen tak ciang, ai, tua maw, lunghimawh kei aw, a cian hong pia ni. Na sanggamnu na ompih nop le maw, na pa kiangah, Pa aw, ka cinatna thei teh, ka lungkhamna thei, ka zawngkhalna thei teh, ka sanggamnu'n a nong pia leh ka cidam ding hi, ci-in, ci zen. Tua hi tak ciangin, aw, ahi takin a ci amah zong, hi sapa a lian pangpah gige. A pa zi khat ni khat, David, a lupna khan a hong lut. Hong lut tak ciang pan zawngkhal thapai sa lua, kilam semsem kei. Aw, bang ci mawk ni hia Amnon? Amnon, bang ci mawk ni a cih tak, Pa aw, zawngkhal lua in, genthei lua in. Ka sanggamnu'n a nong pia leh, an minsa hong pia leh, dam ning, a lawmpa cian piak banga, ci-in, tua pen banga a dam nopna, a lunggulh khat ahi nopna hi. Pumpi cidam nading hi lo, a tup khat. A sanggamnu buan nuam, a sanggamnu takpi tawh omkhawm nuam. Tua chance ngah nadingin aman idea nei thei lo. A lawmpa in a cian pian tua tawh mimawhpa hong suak hi. Ute naute, tuni-in i lawmte hangin i tun loh nading ciangciang kitung thei. I lawmte hangin sep loh ding pipi kisem thei. Lawmna teelhuai lua. Nupi papite in i tate a lawm ding uh teelsak ni. Khahzau ding hi lo. A kikhawhpih ding uh teelsak ding. I tanute, i tapate, a kikhawm nuam ngei lo mite tawh kikhawlkhawlsak lo ding. Pasian a it khol lo mite tawh kikhawlsak lo ding. A lawm ding uh teelsak ngiat ding. A zawl ding uh teelsak ngiat ding. Ei mahmah zong lawm teel siam ding. Tua pen nakpi takin thupi a, mi gilote, mi gina lote thuzawhsa i om loh ding. Tua hi mi nuamsa i cih in. Mi gilo, Pasian it lo, mi paktat, mi zulhtatte tawh i kikholh den leh ei zong a tawpna ah tuate mah tawh a kizui ding. Pasian samsiat mite a kisuak thei ding hi. Ci-in ah tuni in ah mi nuamsa cih pen lawm gina lo a pel den mite hi. Lawm hoih lo a pel den mite, lawm hoih mah a teel cingten zote hi. Ci-in ah tuni in ah a nihna gen nuam hi hang. A thumna, Topa a muangte. Mi nuamsa i cih taktak Topa a muangte hi, ute naute. Nak hi lua. Late namba 40 tang 4-na, Topa muanga mi kiphasakte lamah kihei lo, Pasian maan lote lamah a paikhial lo mi in thupha ngah ahi hi. Lai Siangtho in ci hi. Pasian in ci hi. Pasian maan lote lamah a paikhial lo mite hi thupha ngah. Pasian mah a muang cinten, a nungta Pasian mah a ci cinten, a muang cintente hi. Leitungah Pasian a kici tam peuhmah hi. Sim zo lo hi, thei zo lo hi. Minam khempeuh in Pasian nei ciat hi ve. Ahi zong tua Pasian khempeuh a nungta Pasian hi lo. Na hamphat lua hang. Eite a nungta Pasian i theih khak leh i biak khak na hamphat lua hi hang. Eite biak Pasian, eite biakna sanga vanglian zaw dinga kilawm biakna bang om lai hi lo. Leitung thu in tuan ni cina a vang uh lian mahmah. A biakpiak zangte uh, ziate uh zong thupi mahmah, lipkhaphuai mahmah. A biakna in zong vang nei mahmah, na lamdang piangsak ziahziah. Biakna dangte zong, biakna cih pen i biakna tektek a deihtakin a lungsim lut takah a biate khempeuh pen tua biakna i vang ngah tek lel uh hi. Biakna peuhpeuh in vangliatna nei ciat ahi ve. Tuate lakah tuni-in a nungta taktak Pasian i biak khakna hamphat hang, ute naute. Biakna vang nei mahmah mawk tek ahih manin Jesu a na thei kha lo a, milim a bia, bang a bia, kuai a biate khempeuh i lungsim i kalh zawh nading, a nungta Jesu i theihsak zawh nading haksa cih takah haksa. Bang hang? Amau biakna nung vang nei mahmah lel mawk ahi. Biakna cih khempeuh vang nei tek ahi. I pu i pate in suangtum na bia, tui peuh na bia, mual peuh na bia, sumtawng peuh na bia, nak vang nei lua ahi. Tua panin ah Pasian kiangah, Pasian biakna i kaihkhiat ding nak haksa peuhmah ahi. A biakna vang nei lua. Tua hun kawmkal ah ute naute tuni in a nungta Pasian Jesu Khazih i biak hang nak lung a muai lua hi. I Lai Siangtho in tua Topa mah a muang cinten, tua Pasian man lote lamah a kipia, a pial kha lo mite thupha ngah hi ci hi. Topa minthang e. Hih a nungta Pasian Jesu Khazih mah a ci cintente, biakna dangte bangzah takin vanglianin, milim biaknate bang, biaknate bangzah takin uphuai in, biakna huai phial ta leh a lungsim a kizosak lo, a nungta Pasian Jesu Khazih mah a ci cintente hi thupha ngah ci hi. I Lai Siangtho sungah Topa Pasian in Judah Israel mite tungah a vaikhak a thupiak den tua hi. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 pan 5 ah i et tak ciangin ah, Topa Pasian in ah Israel-te tungah, Israel-te aw, za un. Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Topa Pasian in ah Israel-te tungah, a teeltuam Israel-te tungah a gen thubulpi hi. Ni khat ni tak ciangin khapsa gam na tun uh ciangin zong, tua khapsa gam a om minam dangte i biak pasiante kankan kei un ci lai hi. Kankan kei un. Note hong siasak thangzak bang ding hi. Kong thupiak le ka ngeinate limtakin kiptakin len un. Topa Pasian tua mah vaikhak pen ahi. Hangin bang, mihingte pen i om omna ah i lungsim kihei thei. Pasian i sungtawng khat in i lungsim kiu khat in kicin, lungsim bup tawh kici zo nawn loin lungsim kiu khat in a dang khat kici thei. I Pasian a nusia taktak hi lo napi hangin, a nungngat taktak, a taisan taktak hi lo napi hang, i lungsim bup tawh, i hanna khempeuh tawh, i lungsim khempeuh tawh ki-it zo nawn loin Pasian dangte tawh kihawm thei. I tuntunna ah, tua manin Topa Pasian Israel mite kiangah kidawm un. Topa khat bek, a hing Pasian khat bek na hi uh teh. Na tuntunna kidawm un. Midangte milim biak, a pu a pate biak pasiante uh kankan kei un. Tua na Pasian na lungsim khempeuh uh tawh, na hanna khempeuh uh tawh it un, bia un ci. Ei gamdang tungte a ding thupi sa diakin, a diakdiakin US khawng, mun tuamtuam khawngte bel Khristian gam hi in phadawm sa hi. Ei Japan tungte a ding thupi sa hi. Milim biakna gam na khantoh lua. Ei nungta Pasian bia kicite sa amaute khangto zaw. Leitungah a lianpen pu tung a ci-a galpi nihna lai-a leitung uk sawm a kipan ngamte, a nungta Pasian nei lo. Bang hang zahtak a lian thei? Bang hang zahtak a hat thei? Bang hang zahtak a khangto thei? Khat veivei i biak, i nai zen ciangin i biak pen, amau biakinn zong i zahtak lamto thei tak ciangin ah, biakna khat peuhpeuh thupi hi lel lo maw? I lungsim a hoihsak nuam ahi. Ute naute, ngaihsut ding hi. Pasian tua bang mite lakah amau biak, amau pasiante kankan kei un. Kong thupiak le ka ngeinate kiptakin len, na Topa Pasian khat bek om hi. Na lungsim khempeuh tawh len den un. Na ha khempeuh, na hanna khempeuh tawh it cin denden un tua Pasian hong ci hi. Lai Siangtho sungah i muh theih dan zila le a lawmte nak thupi sa hi. Neu tung khangno tung i gengen sa mah bangin ah, a gam uh pan gam tai tampi tak gamlatna Babylon tung ahi, Babylon tung. Tua Babylon in tua laitak a leitungah a sang pen, tu laitak a US bang hi pah lian lel. Leitungah bangci a khangto pen, a lian pen, a hat pen gam hi. Tua teng tung Babylon kumpipa le uliante in tua lawmta teng Babylon biakna a biak nading un zaw hi. A masa penpen in khamtheih zu le sanimte tawh zaw hi. Na cidam nading uh, na han nading uh, na pil nading uh, na laisinte na zawh nading uh hihte ne un, ci. Milim bia ding a zol pah het lo ahi ve. Milim mai-ah kun ding a zol pah het lo. Jehovah Pasian samsia un zong ci pah het lo ahi ve. A hiang Pasian deih loh, Pasian kham, nek le dawnte tawh zol ahi ve. Ne le lun cidam nang hi. Na man ngian uh a han nading hi. Na gual tungtuan nading uh hi. A hiang tua tangvalte in ne lo e, ne lo e. Ka Pasian un deih lo. Hihte tawh ka pumpi thanghuaisak ngei lo ding hi ung. An le tui mawl bek hong pia un, hong sin un, ni 10 sung hong sin un, ci ngam ahi. Pasian a ding ding hi, a lungsim khempeuh tawh Topa bia uh hi. A nuntakna khempeuh tawh Topa bia uh, it uh hi. Nusiat sawm lo, themkhat zong khep sawm lo Pasian nung a zuihna uh. Tua mah bang Pasian amaute ompih takpi. Ni khat ni ciangin Daniel a lawm thum teng milim bia taktak dingin ah kumpipa in ah nakpi takin sin hi. Milim lianpi, Babylon-te i milim lianpi tung hi tualpi zang sungah. Hih a biate tuni-in thupha kipia ding. Hih mai-ah a kun nuam lote tuni-in meikuang sungah kikhul ding. Meikuang pen a zah sagih a sa kitawh in ah kuang ziahziah, mitmuh a om. Lum ziahziah, ging heuheu tang hiam. Pengkul hong kimun ding, dak hong kitum ding, tua tak ciangin ah thakhat thu-in mi khempeuh hih milim mai-ah bok ding, bia ding. A bia lote hih meikuang sungah kikhia ding. Daniel a lawmte in kumpipa aw, na milim mai-ah kun ngei lo ding hi ung. Meikuang sung hong khiat hang ka Pasian hong hon ding hi. Hong hot kei leh zong bia tuan kei nung ci lai. Hi hi ute naute. Pasian in hong hot kei leh zong bia tuan kei nung, sihpih zaw lai nung a ci lo. Tuni ni Pasian bangzah in it i hi hiam? Bangzah in um, bangzah in muang i hi hiam? I dau pian, i dau pai pian, i thungen i ngah pian ciang, i deih i ngah pian ciang bekin ah lawp nuam i hi ve. I lungsim a tangtun pian bek ciangin ah Pasian tung tha ngah thei hi ve. I thungen ngah pha kei leng, mate, i sunmang tung pha kei leh, i ngaihsut tung pha kei leh, i tha nem thei. Hih tangval thum teng in ka Pasian meikuang sung pan hong hot kei hangin nang milim mai-ah kun ngei lo ding. Ka Pasian mai lo ah kun ngei lo ding. Nusia lo ding. Ka si uh leh si zaw ding ci leh. Tua zah in Pasian it uh hi. Pasian mah ci tinten, muang cinten hi. Tua mah bangin Topa a tawpna na sem lel ahi. Pasian in ompih, amah ci cintente Pasian hu hi. Amah a bia cintente Pasian in kem hi. A minthanna kilangsak, a vangliatna kilangsak hi. Ute naute, tuni-in Pasian a muangte in thupha ngah ding hi. Tuni-in ah Pasian i lungsim khempeuh tawh i muan zawh nading nakpi takin thu ngen. Ki-ap ni. Mihingte Pasian muang zo lo, patau pai. Patau pahpah, lau pahpah, ling pahpah, lungkia pahpah, thanem pahpah hi hang. A hangin bang Pasian i muan lah man ahi ve. Bang hanga lungkia i hiam? Leitung haksatna i nawkkhak ciang, ci le sa haksatna i nawkkhak ciang, masuan daupai lahna i phutkhak ciang, natna satna le hun haksate i nawkkhak ciang, lau pahpah, lungkia pahpah, thanem pahpah hi hang. Tua bang mite zong Pasian in hawmthawh mahmah hi. Ta hi. Deih lo hi Pasian in. Amah muanna tawh lungmuang taka om ding, bang a thi a ni, bang a thi ni a om ta lecin, Topa muanna tawh lau het lo, khamuang taka om den ding Topa deihna hi. Topa muang mite cihtak ciangin leitung hi ven, khatvei le tui khang vencin, khatvei le zin ling vencin, khatvei le huihpi nung vencin, khatvei le ci ta vencin, khatvei le sup ni sup hun om vencin, a tawpna ciang i sih ni zong tung lai ding. I nu sih ni, pa sih ni hong tung vencin, ei cinan ni, thanem ni om vencin, lau het lo, thanem het lo a, lungmuang ta Topa muang gige a, lungsim thangahsa i om ding ni Topa deihna hi. Si ding laitak, ding laitak nangawn a Tua sihna zo a hangsan tak lawp tak a Topa kiang a zuan ding a hong deih lai hi ve Pasian. Tua hi Topa muang cihte. Tuate hi thupha ngah. Mate lian 8 a neu 26 ah Topa in nong zuipite huihpi tuihual a tuak ciang un ah bang ci? A thangah uh hiam? A nuam uh hiam? Nuam lo, thangah lo, lau, patau. Topa phuak. Topa in a pak hi, a pakta hi, a phat hiam i cih leh phat lo. Upna neute aw, bang hangin lau na hi uh hiam ci. Huihpi bel daisak, tuihual bel daisak. Ahi a nungzuite upna neute aw, bang hangin lau na hi uh hiam ci. A hangin bang hiam? Topa tawh Jesu tawh gunkuang a tuang khawm hi ve. Jesu tawh tua huihpi a thuak khawm hi ve. Jesu tawh tua tuihual a thuak khawm hi ve. Bang sih zenzen ding Topa tawh om hang cih lungmuan ding Pasian a sinsak nuam ahi ve. Ahi na. Aman tonpih amah ihmu gunkuang sung a huihpi nung ta le tuihual khang ta le gunkuang kilum lek dekdek ta le Topa ihmu hi cian zen ahi. Tua bangzah lungmuan ding huihpi lak tuihual lakah Topa muangah om hi ciat thei ding Pasian deihna hi ve aw. Amau om hi dia lo patau lau uh diang uh ku ngeingai ong ngeingai Topa bel phong vang lakin Jesu bang ci tai upna neute aw ci. Tunin i thungetnate zong Topan ong tai suk theih nading tam peuhmah hi ve. Ahi na, Topa muang lah pian a lungsim thanem a thu nget hun tam peuhmah hi ve. Topa muang lah pian a lungsim zawngkhal a patau ko a Topa i ko hun tam peuhmah thei. Upna neu pa aw, upna neu nu aw, ong ci hun ding tam peuhmah thei. Ahi na, Topa muangah om mite, thupha ngah mite hi. Pasian in Late number 46 tang 10 ah om hi ciat un la Pasian ka hihna thei un ong ci ve. Na khempeuh om hi ciat thei ding. Lungsim muang tak, khamuang tak a Topa ka sungah om. Gunkuang sungah tuangkhawmte bek hi lo hi a, Jesu ka sungah om. Kha Siangtho Pasian in kei hong kem. Pasian khut sung muanhuai hi i lasak ding. Tua lungsim tawh nisim a nuntak theih ding Pasian hong deih lo. Amah i deih vanglak cianga lungmuan mahmah ding hong deih hi. Lungmuanna i sin ding, khamuanna i sin ding, lungnopna, om hi ciat theihna i sin ding Pasian hong deih hi. Amah muanna tawh i om hi ciat tak ciang, amah muanna tawh eite i hangsan theih tak ciang Topa tha ngah semsem hi. Ka tapa kei upna tawh hizah taka hangsan ding ngam hi zen a. David, Israel galkapte i kihtak mahmah Goliath, Goliath. David in kihta lo ahi. Amah a ding ngam, to ngam ahi. Pasian in tua tha ngah dan ding ngaihsun ung, ute naute. Mihing thu in ci ni le kina khaih lua. Tua Goliath pen mite lakah mi tungtuang pi kua tong kua sang nak let lua. Amah i namsau khat bek en pawle hang khop kei ding, huham, huham kei ding, a namsau bek bek pawle hang nak kikhaih lua. David i cih bang naupang no, tua laitakin ni tan khong pha bek ding ahi. David pen naupang no, saili tawh, saili bawm tawh om limlem bek ahi. To ngam hi lo, bang hang? Vompite mai, humpite mai-a hong kem, tuunote ne dinga hong pai, sapite hong balzansak ka Pasian in hih mipa a ngawng hong tansak zo ding hi ci a. Pasian upna tawh hangsan om kelkal, tua mipa to ngam hi lo. Goliath in ciangkang khat tawh kei do dinga nong pai nang naupang no, ganhing hong sa na hia, ui hong sa na hia ci. To David in bang, David in bang ci, ui bel hong sa keng, ganhing bel hong sa keng, ahi hang na ko siatsiat mipa min tawh pai ing, na ngawng tan ding, na sa vasate ne ding hi ci hi lo. A siamna suang hi lo, a thatang suang hi lo. Kua? Topa nong ompih hi ci tel cinte. Tua tawh lungmuang mahmah, lau het lo. Khatvei a sinna tawh ong mian pa lian hi. Ute naute, tuni-in ah Topa a muang mite hi thupha ngahte. Muanzia kisin ni. Muandan kisin ni. Lungsim patausak pahpah lo ding. Khamuang mahmah ding. Tua hi ci-in ah tuni-in ah nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. A tawpna le a lina, kuate hiam thupha ngah mi nuamsa cihte? Topa nasemte hi, Topa nasemte. Luka a lian 12, a neu 43. A Topa hong ciah ciangin tua banga gamta a a om a muh nasempa in thupha ngah ding hi. Topa minthang hen. Nasempa a muh, tua banga nasem, tua banga kizen, tua banga citak nasem a muhpa in thupha ngah ding hi. Kuate hi a thupha ngah ding? Topa nasem a kizente hi aw. Topa nasem a buai dente hi aw. Topa nasem a manlah dente hi thupha ngah i cih. Pasian in ama ta i hih ding hong deih bek lo hi. Ama gamluah mi i hih ding hong deih bek lo hi. A nasem a a min i thansak ding hong deih lai hi. A nasem a amah i pahtawi ding hong deih lai. A nasem a a gam i kek ding hong deih lai hi. Pasian biak nop kuate, a na a sem a gam a na kekkekte ahi. Ama Khazih gam a kekkekte hi tawh, Pasian thupha a piak nop, a ompih tuam nop. Thu um mi a kici khempeuh Pasian in ompih mah hi. Thu um mi a kici khempeuh Pasian maipha mu mah hang. Pasian lungdamna. Kuate nei tuam lai, kuate angvan tuam lai? A na a semsemte hi aw, a angvan tuam lai. Pasian nasem kipia ni. Paul in Korin masa lian 15 neu 58 ah, Pasian nasepna a mawkna ahi lohna hong pulak hi. Tua ahih ciang ka it ka ute ka naute aw, Topa nasep na hahkatna uh in Pasian tungah a mawkna hi lo hi cih thei na hih ciangun, lungkipin kicingin kiam loin hoi loin hahkatin sem un. Topa minthang hen. Pasian a tuamin en thupha pia hi. A Topa in tua bang nasem mipa a muh ciangin thupha pia hi. Ute naute, Topa nasepna kihel huai peuhmah hi. I kihel nai kei na sim ni. Lam khat teitei tawh kihel sawm in. Na kihel theih nading a khut a zi hoih na ngah nak leh mawk valsak kei in, nusia kha kei in. Kihel pah lianlian in. Pasian nasep nading missionary fund hong kidon leh kihel pah in. Pasian gam zai nading vai khat hong kihawm leh kihel pah in. Pawlpi sungah Pasian khantoh nading, pawlpi khantoh nading, Pasian gam i kek zo nading vai khat a kigen leh kihel pah in. I khang sungah, i nuntak sungah i hun tam penpen Topa nasepna kihelna tamsak pen leng a chengsa hian i suihna. Tunin tua mah tamsak pen leng thupha ngah ding hi a. A chengsi hian sang i kah tak ciang a chengsi hian suai, timetable suai hi. Nai tua zah pan nai tua zah, tua subject, tua siapa hong lut in, nai tua zah pan nai tua zah. Tentan khat peuhpeuh, seminar khat peuhpeuh nei leng zong nai tua zah pan nai tua zah. Off hun, an nek hun, tui dawn hun, niangtui nek hun. Timetable suai deuhdeuh hi hun zat ziat hi ni khat hi. Tua tawh gamta hi. I nuntakna bup a zi zong timetable chengsi hian suai huai lua. Tua na chengsi hian suaina Topa a dinga hun na piak ding tamsak penpen lente, mi nuamsa hi pah ding hi teh, mi hampha hi pah ding hi teh. Pasian hong mangngilh lo ding. Maw? Pasian nasepna i buai ding hi. Pasian nasepna i manlah ding hi. Topan tua mite mawk koih lo hi, mawk koih lo hi, ute naute. A hampha penpen Topa nasepna kihel khate hi. Khangnote tunin hong sengkhawm nuam lai. Sani ni sina i cima i la sin khawm zong en bangmah phattuamna om lo ding peuh kisa thei lo. Pasian in nak ciapteh lo ding hi ve. Kihel un, kihel un. Hun a ngah kha na om nak uh leh kihel un. Tua mah hi lo maw, ni khat ni tak ciang Pasian mai-ah na masot ding. Na dang full tham se man lo pi uh teh. Tetti bangin kuan khia man lo. Na off day tawh lasin a kituak bek zong pai in. Tua hi na masot ding. Pasian na kihel na zahzah ciamteh hi vaw. Pasian i kihel na zahzah ciamteh hi vaw. Mawk na sak het lo, i kihel na zahzah tungtawn pahtakna le thaman hong pia ding hi. Ute naute, a kihel ngei lo, Topa nasem a kihel ngei lo, ni khat ni ciang te, ni khat ni ciang i maizum ding, zah la ding ci ngiat hi. Leitung ngiat ah zong Pasian in a nasem a kihel tengte thupha pia hi. Tuni in mi nuamsa i cih nasem, Pasian nasem a a buai den innkuante hi lo. Pasian nasem ding a a kipiakhia den innkuante. Pasian nasepna khempeuh ah a pauan kawikawi, a pa, a kihel kawikawi innkuante hi lo, mi nuamsa i cih. Joshua in kei le ka innkuanpihte na hih leh bel Topa na sem dingin i khensa ding. Levi mi suak in siampi na sem ci hi lo, tuate innkuan. Biakinn sungah siampi na sem a tavuan nei ci hi lo. Ahihna khempeuh Topa nasem a kihel a cihna. Ka innkuanpihte tawh ka vekpi in Topa nasem dingin khensa ding. Tuni in tua ding hi, ute naute. Ka nuntak sungah a tam penpen, ka hun tam penpen Topa nasepna kihelna i sak nuam hi. Tuni i kizawh ding thupi sa. Ka nuntakna ka hun gelna, ni khat sim a ka hun gelna ah Topa nasepna ah kihelna a tamzaw nading cih khawng tuni huai hamtakin ah i hun i soi theih ding zong nakpi tak a thupi ding hi. Pasian tua bang mite nungngat ngei lo a angvan cinten nei tuam ciltel hi, ute naute. Mi nuamsa, thupha ngah mi nuamsa i cih tuni in ngaihsun ni. Thupha ngah mi nuamsa i cih Pasian a usapi dente hi, kam khat in gen ni ci. Pasian bek mah a masak dente hi. Na dang teng khempeuh sang Topa mah a thupi koih dente hi, ci-in ah tuni zingsang teng tawh kihanthawn hi hang. Topa in i tan ciat a thupha hong pia hen. Amen.